poob tham los loj kawg thiab. Loj kawg li yom. Tuag yog plaub phom yom. Koj tseem ciaj ciaj li ne. Tseem ciaj ciaj yom. Xyov nrog los twg li. Teb tshab plaws li. Pob tw tsis zog taub hau thiaj tsis tuag. Yij Alaska, yij pob qaib. Tab no tsab 22. Tis os. Tis dam daws ya tsis tau ub, raug tis xwb os, tau nws tsis tuag, tis dam daws li ne. Raug tis xwb yom, tseem ciaj ciaj. Yuav luag dim os. Muab nplawm ua nws kom pais. Txog nrad. Ces thaum ces lub no, muab cov plaub ko pov rau pov ces peb tuaj ces peb caij four wheeler tuaj xwb na. Four wheeler side by side. Teb chaws no tsis tshua tau nplawm ko taw ntau li na. Caij tsheb loj thiab tsheb ATV lossis tsheb side by side tuaj mus tua yij tua nas tua noog tua muj tua khav mus tej no. Twb tsis pom Meskas tua laib muj, lawv pais rau ib yam xwb. Caij no tuaj na. Muaj zog kawg mas. Pais ob tug, pov sab pem no, pov kawg pem. Txhob muaj cov plaub pov ko, txhob muaj cov plaub pov ko. Ne, ub, plaub puv tas no, txaj. Kuam nkawd los lawm, seb nkawd tau dab tsi los lawm, kuam na. Neb los neb tau dab tsi los? Los tau tsawg leej? Tau plaub tug los plaub tug. Tua tsis tau yog khiav tas yog. Khiav tas tua tsis tau, hom tua tsis tau. Hom tua tsis tau yog. Yog kawg ces tsis tau noj. Ob tug, ib tug maum ib tug me nyuam, ces ib rov qab ntsib ib tug maum ib tug me nyuam. Ib tug maum thiab xwb ces tas. Es phawj, tsis pom phawj. Es koj qhov ntawd yeej zoo ntawd los los yog tso qe zog yog. Nej puas ntsib? Wb tsis ntsib, wb ntsib yij xwb os. Tua tau ob peb tug yij. Lub no haib kawg lub no. Thaum koj hu kuv ntawd, es txiv ntxov li ntxov ntawd hnov koj. Yog mas kuv hu koj ces koj tsis teb. Kuv hu koj thaum sawv ntxov, seb nej nyob twg ces wb los tsis hnov li ces wb ntses sab tod lawm, tsaus ntuj ntshe tsis tos lawm. Tsis nco qab tsaus ntuj os, tsis pom qab kev os. Tsis pom thiab. Tab sis yog lub tsheb tod kuv pom tsheb mas. Tsheb tod. Yog pais puag tod, pais sab tod lawm. Sab tod, sab tod ib mus tod, lub hav tod. Pom yog lub ATV, lub tsheb ntses ntawd ces txoj kev tod. Yij no, poj qaib. Cov nqaij khav npus no la. Ob tug nas no coj ci peb noj. Es tsis coj poj niam tuaj los? Peb caug, peb caug, peb ces nrog wb ces peb kaub nas na tas no na. Ib pliag mob tus no ua noj ntsis ces tau noj. Lub ntawd, thaum yus tuaj, lub tshuaj lawm no pov tseg. Thaum yus tuaj tsis muaj chaw pw ces nrub kiag lub kaum no ces pw. Lub no yog kuv lub, lub xas npes xais no haib tsawv na. Muaj zog tas tas thiab. Thov los haib tas tas. Lub peb phav xis xis. Peb phav phau xwb yog? Peb phav phau. Cov hluas no twb yog cov tawm tshiab twb haib. Lub no peb phav xwb. Peb phav cab lub no ces puas yog mas? Es pes tsawg phav thiaj tau a? Kawg tu yam li dab tsi, kawg tu yam li dab tsi, faiv lub na, faiv lub ces dam daws mog. Tsawg phav thiaj tau a? Plaub phav los? Ub, yog ko ces pab tsis tau. Dej no ces nws kuj sai thiab tab sis mas koj hnyav koj ntshai nce plav nthav lawm na. Hnub no peb tuaj mus ua si no puag pem ua yam viaus na, seb puas ntsib me ntsis muj no tab sis mas Meskas neeg coob dhau ces peb tsis ntsib li na. Ces peb ci nqaij noj tua nas tua yij xwb na ces tas nyob ib hnub no ib tsam npaj yuav mus tsev xwb na. Tom peb tus nas. Ob tug kiag xwb los ob peb tug. Ces nqaij no thiab, cov nqaij kha npus na, ob tug ci noj, ob tug yij no. Hnub no los los nag ces nyob siab heev na hnub no na. Peb yawg mus yos ces tsis tau los na. Ob yawg no, lub no haib kawg, lub no khem na, tso lub log. Cov no mas yog mus av nkos mas tso siab lug na, tsis dai no na. Tsheb ven xwb los muab kom tuaj txog pem no thiab. Yog tsheb ven xwb tuaj txog pem no kuj haib kawg thiab yom. Tuaj mas cov four wheeler yog cov four wheel drive no mas thiaj tau cov no. Tsis yog four wheel drive tuaj pem no mas dai ces nyuaj ntag na. Lub no muaj zog no. Hnub no xiam kam kiag, hnub no Meskas coob dhau, Meskas tua tau ob tug, tiam sis mas tua tau ob tug peb tua tsis tau, tsis lav kim yom. Meskas mus ntsib Meskas lav kim dhau. Yij teb chaws Alaska na, nyob pem ua yam viaus. Thawj hnub na, thawj hnub yog hnub qheb muj tab sis mas peb tuaj tua tsis tau, peb tsis lav kim ces peb tau yij tau nas xwb. Ces pliag ntshis no peb yuav mus tsev lawm. Tab sis noj cov no yeej qab kawg. Yij poj qaib na, loj ib tug poj qaib. Ib pliag wb tseem mus chua xaiv mem nrad wb mam mus tsev. Chua xaiv mem na. Ces lub no, lub no lub haib tshaj plaws na. Ib phav xis xis na. Phav xis xis. Ib phav xis xis na, tso lub log haib tiag. Tsis muaj tsheb tshuav ces maum ves thauj xwb cov na. Lawv xuas maum ves cab xwb yeej tuaj tau li thiab na. Lub tshuav lawm no siab siab ho lub maum ves qe. Nws ua no, no. Ces paib ces yoo no xwb na, tsis khi no xwb. Twb tsis ntsia thiab. Thaij no me ntsis nej saib xwb na. Nej cov tsis tau tuaj na, tuaj tej hnub ntuj tsis los nag thiaj tsis txom nyem na. Bye.